tekeri eksik. O yüzden ona bu tekeri takacağız. Evet. Ben bunu alacağım. Hayır, o lazım değil. Şimdi şöyle geçireceğiz. Matkap alacağız. Böyle yapacağız. Böyle. Sanki onu tutması için bir şey lazımdı ama yok burada. Var. Göremiyoruz size. Nerede? Nereye koymuşuz biz onu? Bakıyoruz. Burada yok. Teker. Tekeri ortaya koyacakmışız. Şimdi anladım. Teker buraya gelir. Bunu unuttuk bir de. Tekeri unutmuşuz bir de. Onun için kullanmış. Burası böyle boş. Da boş olması gerek. Ama şöyle yapalım tek o zaman. Tutalım. Evet, tamir işimiz bitiyor. Tek şu kaldı, nasıl yapılacağını hiç bilemedim. Bu epey zor. Gerçek olmuyor. Niye olmadı? Herkes istediği gibi takabilir bence onu. Bunu hatırlıyorum ama. Heh. Bitti. Sıra. Görüşürüz arkadaşlar deyip. Hayır, şunu yapmadık arkadaşlar. He. Arkadaşlar. Şimdi şunları açıyoruz, yapıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak şunu alıyoruz. Koyuyoruz çekicimizle. Uyuruyoruz. Olmuyor. Bu tarafı. Bakayım bunu. Onu yapayım. Arkadaşlar bu epey zor. O yüzden videoyu kapatmam gerek. Ben yardımcı olayım. Hayır, videoyu kapatalım. Bir saniye, ben yardım edeyim. Hayır, ben kendim yapacağım. Arkadaşlar çünkü bu videonuzda anneniz fotoğraf çekmeniz gerek. Olmuyor anne. Kıpırdamanız gerek benim. Olmadı. Heh. Ben yapayım mı anne? Öyle değil. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Biz tamirimizi bitiriyoruz. Ben yapayım mı anne? Yap aşkım.